Yewe ngufumbiza ifumbire fomi nuko kumwimbu guma wiyongera ibigega bikaguma bitera urugereko wamusesekara ugasesekara kw'isoko n'abisumamwo bagasubiraho bisubika. Bunga mugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro fomi mukagishikiriza na televiziyo y'Uburundi. Mw'ihinguriro fomi tubiri tuvurana ubupfu uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera uciye amasinde ucuca ibigega. Nshuti bakunzi b'ikiganiro mbungabunga nkugaburire, turabaramukije twongera tubaha ikaze mu kiganiro c'uyu munsi. Uruganda ruhingura ifumbire y'ikirundi ivanze n'iy'ikizungu fomi rumaze imyaka ishika 7 ruronsa abarimyi ifumbire ikingira isi ndimwa n'ibinyabuzima, ifumbire igwiza umwimbu. Ibitigiri vy'abasaba iyo fumbire biriyongera uko umwaka utashe. Fomi yihejeje guhingura ifumbire iciyegereza mu ntara zitandukanye. Iyi fumbire yashitse mu bubiko bw'intara iraheva ikegerezwa abarimyi mu mazone. Aho mu mazone niho abene gihugu barishe solde, no kuvuga amahera yasigaye ku mahera yibanze baba bararishe ubwa mbere, bazana amatike abemerera gutora ifumbire barishe. Abajejwe igikorwa cyo gutanga ifumbire mu mazone bakaba bafise uruhara ntangere mu gutuma abarimyi aribo bakiriya ba fomi bakenguruka ingene igikorwa cyo gusabikanya ifumbire iba yabonetse kiriko kiragenda. Hoba hari amategeko agenga igikorwa cyo gutanga ifumbire? Ni inyifati yihe yoranga abo bajejwe gutanga ifumbire? Mbega iyo fumbire itanzwe nabi ingaruka zibizihe? Inyishu z'ivyo bibazo n'ibindi ni mu kiganiro c'uyu munsi, aho tubashikana mu ntara ya Gitega, aho ubuyobozi bujejwe ubudandaje muri fomi bwari bwatunganije inama kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 28 ndamukiza umwaka wa 2026 ku bajejwe gutanga ifumbire bo mu mazone agize izahora ari intara za Muramvya, Mwaro na Gitega. Fomi ifumbire nziza, fomi ifumbire y'akarorero, fomi ifumbire nziza, fomi ifumbire y'akarorero. Nakaryo ko kugabisha indyarya n'abikika mukiza mu guca amaboko abarimyi babandi baduza ibiciro vy'intabire babanje kuyinyegeza. Abo rero no munsi twagomba kubagabisha, kandi barabizi ko ico kintu leta yamaze yikurira amaboko mu mpuzu, uba bazosubira bazohanwa bimwe biboneka. Turasavye rero dushimitse abajejwe intwaro n'umutekano kuhabera amaso kugira ngo iyo nyifato igayitse iranduranwe n'imizi. Fomi ifumbire nziza, fomi ifumbire y'akarorero, fomi ifumbire nziza, fomi ifumbire y'akarorero. Uruganda fomi rumaze imyaka ishika 7 ruriko rurahingura rwongera ruronsa ifumbire abarimyi. Igikorwa cyo guhingura iyo fumbire abarimyi mu Burundi bakoresha kibera muri komine Ntahangwa, zone Mutimbuzi, hafi y'ikibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye. Iyo fumbire mu kuyihingura bavanga amase y'ikirundi n'ifumbire mvaruganda. Fomi rero yihejeje igikorwa cyo guhingura ifumbire, abakozi baca bayipakira mu miduga minini kugira ishikanwe mu ntara. Ifumbire imaze gushikanwa mu bubiko bw'intara, fomi iraheza ikayegereza mu mazone, aho abarimyi baheza bakaza kuyitora bibangikanije amatike yerekana ko bahejeje kuriha solde, no kuvuga ya mahera abasigaye kuriha kuri ya yandi yibanze bita avance. Ico gihe ubujejwe gutanga ifumbire yakira itike hanyuma agatanga ifumbire. Ico gikorwa cyo gutanga ifumbire kirahambaye cyane, bikaba biri mu vyatumye ubuyobozi bujejwe ubudandaje muri fomi butunganya inama kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 28 ndamukiza umwaka wa 2026 Igitega ku bajejwe gutanga ifumbire fomi mu mazone agize intara za Hahora, za Muramvya, Mwaro na Gitega. Jean Pierre Nzobandora n'umuyobozi ajejwe ubudandaje muri fomi amenyesha ko ahanini iyo nama yari ijanye no kubibutsa amategeko agenga igikorwa cyo gutanga ifumbire fomi hisunzwe umugambi PNSB.
iyi nama twayiteguye kugira ngo tuganire nabo ibijanye n'igikorwa basanzwe bajejwe ca misi yose. Aba bantu batanga ifumbire burya bose ntibanganya uburambe muri iki gikorwa. Hariho abakera cyane bagiyeho biciye mu ihiganwa ryakozwe n'ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi. Abo rero bazi byinshi kuko ndetse imyaka babimazemwo barasomewe n'ingingo ngenderwako z'ingena akazi ko gutanga ifumbire kagenda, baramenyeshwa ibisabwa. Ariko rero mu nyuma hariho abagiye bajamwo basubirira abo vyagiye biragora aka kazi bakakavamwo. Hariho abagiye barajamwo bashizwe mu mazone atari yaronse abayakoreramwo ico gihe. Hariho n'abandi bagiyemwo vuba, bagiyemwo kubera indinganizo nshasha y'igihugu, aho turi mu ntara zitanu zigize igihugu cyacu cy'u Burundi. Mukaba muzi ko amazone yiyongereye. Rero abo bantu bagiyemo mu nyuma hari ibyo batamenya, hari ibyo bisaba ko dufata umwanya wo kubaganiriza kugira ngo nabo bagire icyo bamenya ku bijanye n'iki gikorwa cyo gutanga ifumbire. Ico ni cambere. Ikigira kabiri, ifumbire muri bino bihe murabona ko no yiharura muri vya bindi mu gifaransa bita produit essentiel. Ivyo bituma rimwe abatanga mwe nizo produit, abatanga iyi fumbire bamwe birashika bakayitanga nabi. Natwe muzi yuko umurimyi ari we twe dushira imbere. Rero kubonana n'aba batanga ifumbire kugira ngo tubabwire ico tubipfuza ko, kugira ngo umurimyi tujejwe gutunganiriza nawe ifumbire mushikire mu buryo bwiza, bamufate neza, bamenye ico akeneye, bamuha umwanya wo kumwumviriza. Nibi rero tuba turiko turakora kugira ngo abatanga ifumbire bamenye ico fomi ibipfuza ko, kugira ngo uriya murimyi wo hasi nawe atunganirizwe bigenze neza. Muti none inyifata ibereye yoranga umuntu ajejwe gutanga ifumbire yoba ari yihe? Ubucumi Marius ajejwe gisata kijejwe itunganywa ryubahiriza ubuziranenge muri fomi yaratanze icigwa kuri abo bajejwe gutanga ifumbire mu mazone agize izahora ari intara za Muramvya, Mwaro na Gitega. Arabereka inyifato nziza botsimbataza ku barimyi baje kurondera ifumbire. Gufata neza abene gihugu baje gutora umwavu bakareka kubakorera ibitari byo, nko kubasuzugura canke kubarenza ko abandi bantu ntibabahe umwavu bakorekeje urutonde rumeze neza. Ico cyari nk'icambere kijanye nuko boha ifumbire neza bene gihugu. Hama twongera tubibutsa yuko ifumbire batanga ari ifumbire leta iba yarashizemwo uruhara, iba yarashizemwo umutahe mu kuyigura. Hama rero bakwiye kwiyumvira yuko boyitanga neza, atankunzi, atagushaka kuyishiramwo fraude. Ya fumbire yarigenewe Burundi ugasanga umwimbu uronse ibindi bihugu gusumba twebwe. Naco twabibukije ati navyo nyene ni ibintu bibi cyane bituma bijana no guhana uwo mutanga fumbire wo muri ako karere yabikoze. Twanabibukije yuko kudakurikiza amategeko mu gutanga ifumbire bicafuza ishusho ya fomi n'ishusho y'igihugu, kuko iyi fumbire rutanga mwumvise neza ko igihugu gishiramwo uburyo kugira ngo ishobore gushikira bene gihugu. Kubahiriza ayo mategeko vyoba bifise ingaruka izihe?
bigenda gute hoho mu gihe hari ujejwe gutanga ifumbire ayarenzeko? Mu mategeko agenga abo batanga ifumbire harimwo kubahiriza amasaha yagenewe gutanga ifumbire. Amategeko avuga ko ifumbire itangwa kuva isaha imwe yo mu gitondo gushika isaha 11 z'umugoroba. Ayo masaha ashobora kurenga vyamenyeshejwe kandi bikemerwa n'abajejwe intwaro. Mu gihe utanga ifumbire yayibitse nabi canke ntiyubahiriza ikirangamisi n'amasaha yo kuyitanga, kuzimiza ifumbire canke guha umurimyi urugero rudakwiye ku mufuko biturutse ku kumuhankana umufuko batoboye, bishobora gutuma uwabikoze akugwa ku rutonde rw'abatanga ifumbire kandi akanakurikiranwa n'ubutungane. Jean-Marie Ndayisenga ajejwe igisata c'ubudandaji muri FOMI aravuga ingaruka zo kubahiriza amategeko. Dufatiye ku gitabo aricyo bita DAO cabagenga kuva umugambi PNSB utanguye 2014, ndabibutsa amategeko abaranga nuko bayarenze ko baheza bikabaviramo ingaruka mbi, kandi iyo babikoze neza naho biheza bikabaviramo umusaruro eka ku muryango eka n'igihugu, kuko iyo umuntu ahembwe kuvyo yakoreye biheza bigafasha umuryango, bigaheza bigafasha n'igihugu, kuko amafaranga avuyemwo araheza agafasha no mu bindi. Naho rero batwemereye ko bagiye kubikora neza, kandi naberetse yuko iyo umuntu abikoze neza ashaka bikora nabi tuce tubasezerera mu mabanga y'akazi. Mu gihe babikoze nabi ingaruka mbi rero bace tubasezerera, hanyuma tukagira ko tubakura no muri amabanga, bakagenda banarishe ivyo bashoboye guhombesha kwishira hamwe FOMI. Iyo abikoze neza naho naberetse n'akarorero yuko duheza tukaguma tumujyamako, aba ari umukozi abafata ibintu vyishira hamwe FOMI nk'ivyiwe, maze niyo ari karasaza mu zabukuru canke nyamucamo rukaza rupfu ku muntu ya umudisibite yatsindiye iryo soko muri iyo zone, ko duheza tukamujyama cyo gahiga umusigwa muri bo akaheza kabandanya ivyo bikorwa kugira ngo nko kumushimisha kwinshira mu FOMI ko twakoranye neza, kandi bigaheza navyo bikamuviramo umusaruro umuryango yasize umusigwa yarengutse canke yashaje atagishoboye mu mabanga yo gushiza ifumbire abene gihugu, kandi yabikora neza. Muri iyo nama umuyobozi w'ubudandaji muri FOMI Jean Pierre Nzobandora yaramenyesheje ko abo bajejwe gutanga ifumbire basabwa kubahiriza amategeko abagenga. Rero urumva imuvyo batwemereye nuko nabo nyene bagiye guhagarara neza kugira ngo n'igikorwa twebwe twita iciteka bagihagararire neza, kandi bakigiremwo inyifato y'ubuntu n'inyifato yo gukunda bagenzi babo no gutunganiriza igihugu, kuko gutanga ifumbire mu bene gihugu twe dufata ko tubishira mu kwizigirwa. Rero ni vyiza ko nabo bagendera ubwo bwizigirwa. Abitavye iyo nama barashimye inyigisho bahawe, bavuga ko zigiye kubafasha mu kazi kabo ko gutanga ifumbire, narijya hari n'ibibazo abarimyi bahora babatura bakabura inyishu. Iyi nama twarungutsemwo ibintu byinshi, kuko hariho ibintu byinshi vyagenda bituzazanira, ariko tukaba twarose umuco, kuko nk'abarimyi badutura ibibazo ibi na biriya tukabura inyishu tubaha. Mugabo no munsi biroroshe kwishura umurimyi ku kibazo akubajije bivanye n'inyigisho twaherewe muri inama. Ishira hamwe FOMI ryatwijeje riratubwira intambamyi zagiye zirahaba kandi zitabavuyeko. Ivyo rero ni nyishu kuri twebwe yoroshe gusigurira umuntu kugira ngo umuremeshe. Umudisibiteri ubwa mbereho ni umuntu w'umwizigirwa ku banyagihugu no kwishira hamwe FOMI ryamwizeye. Ico ni kintu umudisibiteri wese ategerezwa kugwanira aho ari hose, kugira ngo ku banyagihugu asanzwe ajejwe gutunganiriza bamwiyumvemwo, nishira hamwe asanzwe akorera rimwiyumvemwo mu kurikorera neza. Twashimye ubwo butumire kubera burya uri kurakora utabona umuntu aguha inkebuzo canke aguha inyigisho y'ingene wo kwifata muri ico gikorwa, usanga bigoye. Na burya turi mu bihe by'ibikorwa
bisaba ifumbire. Rero muri izo mpanuro baduhaye cyangwa izo nyigisho twasanze zari zikenewe cyane, ahubwo zaje ziteba kubera dusanga hari ibikorwa dukora uko twiyumvira bidahuye n'amategeko, tugasanga muri ivyo bikorwa turiko turakora abenegihugu cyane cyane kubera aribo bakora ivyo bikorwa, ugasanga bariko baradushavurira kubera natwe tutaronse ubwa mbere izo nyigisho. Turi hamwe rero usanga ibikorwa bigiye neza kubera turahanahana ivyiyumviro kandi hakaba umuco mu gutanga ayo mase. Nukuri ivyo batwigishije twabizirikanye, tugiye kubishira mu ngiro, tubemerera yuko ivyifuzo batwifuza ko twobikora nkuko babigomba. Yari inama itunagura, inama nuvuga yuko yari nk'inkarisha bwenge ku bikorwa duhitiye turakora, ku bikorwa kijanye no gutanga gushikiriza umwavu abenegihugu muri iyi mpeshi, aho twarimbuye ingene ibikorwa vyagenze, hama bongera kandi baduha n'inkebuzo nk'abavyeyi bacu dukurira, batwereka ingene twokora neza dukorera abenegihugu, tugashikiriza ifumbire abenegihugu ku buryo bw'uko ata munyagihugu yokwidodomba yuko atafashwe neza, ku buryo bw'uko ubukene bwabo buhari bwose bw'ifumbire yobije twoyisabikanya ntagire umuntu n'umwe ataronka kugira ngo agende guteragira. None rero nko muri zone Mutoyi twegeye nyine tubikora, turi kumwe nabo mu ntwaro, hamwe goronome n'uwo mu ntwaro na jewe nyene, nkuko nihangare stoke ishikirwamwo uwo mwavu hariko amagufuri 3 yajewe umudisibiteri n'uwo goronome n'uwo mu ntwaro. None rero tureza kukashikiriza abo bene gihugu. Iyi nama twitavye kuri uno munsi yaje hageze twaganiriye ibitari bike, batwigishije ibitari bike bijanye n'itangwa neza ry'ifumbire FOMI. Umwene gihugu aje kurondera ico afitiye uburenganzira, udashoboye kukimuronsa ababibona akabimwereka mu rufasoni, agaze hagenda abonye ko afite icizere ati ejo nzoronka, agiye abonye mugabo ukuntu biba vyagenze utamukankamiye. Ivyo vyose bibaza umwene gihugu, umuntu wese w'umudistributeur avyirinde. Tugiye gutangura ico gikorwa, turaja hamwe ifumbire yabonetse tukavugana ingene dushobora kuyitanga ku buryo ku mitumba yose bashobora gutwara iyingana, ata muntu yogenda avuga ati urandenganije canke ntundenganije. Tugiye kubandanya dukorana neza nabo dusanzwe dukorana mu kumvikana kugira dushobora gutunganiriza neza abarimyi ku buryo ico turonse cyose tukibagaburira neza ata wajya wangura. Umuyobozi ajejwe ubudandaji muri FOMI atera kamo abajejwe gutanga ifumbire gusabikaniriza neza yiba yabonetse abarimyi barishe. Akamo dutera abadistributeri bagenzi baba bavuye hano canke n'abarimyi batwumva, icambere turazi ko ifumbire bishika rimwe ikaboneka ntiboneke ku murindi abarimyi bipfuza bivanye n'ivo zitandukanye twama turiko turasigura. Nuko ifumbire ibonetse itangwa neza, nuko ifumbire ibonetse umurimyi atogenda afise akangonongono hamwe agenda afitiye kwiyumvira nabi umudisiribiteri, akavuga ati ifumbire uko yaje twayibonye, kandi ifumbire uko yaje nuko yatanzwe twabikurikiranye. Hanyuma rero akagenda avuga ati hari ubutungane, hari umuco, uyu munsi irakenye mugabo ejo niyashika ndavye ngene bariko barayitaga bariko baravyitwaramwo nzoshikirwa. Nibatubera abatumwa beza, nibatubere abatumwa beza bazi kutubungabungira no kutufatira neza abarimyi, kuko twebwe bivanye n'ingene bitwaye neza canke bivanye n'ingene bitwaye nabi
birashobora gutuma umurimyi hariya hasi aticizigire kwishyira hamwe fomi bivanye n'ingene yahohotewe cyangwa atakiriwe neza n'umudisiribiteri. Na rero dufata akanya ko kuyaga nabo kugira ngo ivyo byose tubigarukeko. Muri make rero izo nyigisho ubuyobozi bujejwe ubudandaji muri fomi buriko buratunganya ku bajejwe gutanga ifumbire mu gihugu ni ntangere kuko rizotuma iryo tangwa ry'ifumbire fomi rirushiriza kugenda neza maze abarimyi basabikanirizwe neza ifumbire iba yabonetse. Ubuyobozi bujejwe ubudandaji muri fomi bukiyemeza kubandanya inama nk'iyo mu zindi ntara. Nino ngaha tugarukirije kino kiganiro, mwakoze kugikurikirana, naho ubutaha muhezagirwe. Yewe gufumbiza ifumbire fomi nguko ku mwimbu guma wiyongera ibigega bikaguma bitera urugereko wamusesekara ugasesekara ku isoko n'abisumamwo bagasumiraho bisubika. Cari ikiganiro bungabunga mugaburire mugitegurirwa n'ihinguriro fomi mukagishikirizwa na televiziyo y'Uburundi.